Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Mga tugang, good morning, good morning. Good morning po sa Agabos. Pangarap po ni Pio Fernandez na po sa mga kaibanan, Mardila daing iba ang salit sa na penaltiyan. Hanggang 10 o'clock lang po ang tingog kambanuan. Kapag 10 o'clock hanggang 10:30, papasok po yung PhilHealth na Monday po ngunyan. Para po pag-usapan natin mamaya yung PhilHealth gamot. Ano bang mga covered na gamot dyan? Kani po ng masabutan po ninyo. For the meantime, ini po ang tingog kamanuan sa pangarap po ni Pio Fernandez. Sigurari ako po si Mardila daing iba. Iba na po kita sa tuyang pong programa. Mantang yaon po dyan ang tuyang mga pag-iriba sa technical side. Si Kuya Juna Pulis. Yaon man sina Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Kaya pong IT. Siyempre ang mga OJT natin from Cat College. Sina Jasem Mariola. At saka si Billy Joe Windia. Lado technical o kaya dyan po sa newsroom. Kasabay po dyan, magatugang kompleto. Ang sa tuyang Papa Mars Angel, sina Jenny Valleran, Ciara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani. Sa luwas, mga tugang, si Aldwin Andes pala kasama natin. At saka si Billy Jovindia. And then siyempre, mga tugang, sa luwas sa Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya para may balang ibog sa banwa si mabukha ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan mga kababayan. At sa muyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District. Paring Jomar Ben sa 1st. Paring Alarmario dyan po sa kapital sa City Hall. Joshua James Bino Daraga area. Baby Angel Mostasa sa Ligas 4th District as in Regional Sunset Site. Pero man si Karen Ala sa Kapitolyo Provincial. Hello na buhay mata. Sa muyang mata ng DCGB sa kalsada sa mobile. Kami po kabos, binasaludar mga kabayan. Minapapanin sa rumang morning. Welcome po sa programa. Sige po sa Tingog Kamanuan. Kaya po ni Pio Fernandez may pigdala kaulan po. Kita ko ng mga iribanan po. Para po sa mga impormasyon, mga istorya. Kasi mga pangyari sa palibot. Ay, gano, kanta na po ang mga report. Sali po dyan sa luwas. Nasa linya na si Chief Jim Nasalita. Chief Jim, good morning, Chief. Yes, Direk Maraynaga sa mga parantabay. Iguanin fuel subsidy para sa mga parasira. Digdi sa Coastal Barangay sa Banwaan kan Uwas. Kung saan pigalukar man ini kan lokal na gobyerno versus sa pagikan Chief Executive kan Uwas sa Mayor Jan Trinidad. And pinagpagi ni sa resolusyon ni Kagawad nin sa Reblando, Chairman Committee on Agriculture. Actually, bako sa naman ini para sira. Later on, sa mga paraoma naman. Sige, unay nag-abot sa... actually, sa mga coastal barangays, sa mga barangay captain, pinagpapudigdi sa munisipyo ni Mayor Jan Trinidad, iguanin mga fisher folks, mga lugar na iguanin mga parasira, arukan barangay Tapil, barangay Kagmanaba, Maramba, Nagas, and barangay Badian. Makakahuro niya tungo niyan ang kapitan kan barangay Kagmanaba, si Kapitan Antonio Timog, kung ano ang sistema kan distribution kan fuel subsidy, fuel assistance para sa mga parasirang sakop niya. Kumpira ini and kung daw ang sabi ni Mayor Kasbago initial nakahuron ko 1,600 na kantidad man ang marireceive. Kapitan, live po kita sa radyo sa DCGB. Si News Director Mardila na sa Angkor. Direct, si Good morning, Kapitan. Kap. Hello. Good morning, sir. Good morning. Sir, Kap, kumusta po Atabi? Pira ang mga parasira na posibleng makover kayan po na fuel subsidy na hatod po kan LGU? Actually, sir, sa barangay ko, mga 400 plus. 400 plus?
Di ko lang aram, sir, sa ibang barangay kung pira. Basta sa ko lang, nasa 400 plus ang member kan Fisher Fox ko naman sa barangay kan ba? Opo. So, paano po ang magiging manera na akan distribution kan ayuda tabi? Ang sabi ni kan LGU, through Mayor, John Trinidad, marisibi kami ki-check mauar kami sa LGU, and then i-deposit sa account ni, tapos i-withdraw ni, barangay daan ma-disburse ka na, para sa mga duman sa mga recipient. Ayun. Gurano po tabi ang figure na posibleng ma-receive kang kada sarong parasira? Actually, sir, kararating ko lang digdo sa ako yan, sa ano. Pero ang sabi ko nga, ang balita ko digdi, mga 1,600 bang garo ang sarong ano, 1,600 ang kada sarong beneficiary. Iyo po, siguro. Mga ano po kayo. So, iyan intended para gamiton sa indang oral daw man na pagsisira. Opo, sir. Opo. Ayun, opo. Nakulang tabang yun sa mga parasira doon sa costa. Ayun, dakulang man natabang ani po ta. Garo, ano yan, ararayo ng piga-arabot kan mga parasira para magdakaw? Iyo, sir, actually, ang sira talagang ano nang maray sa mo. Kaso lang, siyempre, usually, ang pigagamit din pa, mga dumana talaga sa may, parang dagat. Yan. Para So, kitang, para balik. Kung duman talaga sila hindi pa ang sa gilid, mga kulang na parang sira sa gilid, sa parte ng dagat. ayun. So, kahit puwan talaga ning maggamit ng gasolina or krudo kung ano pa man nagamit ng makina. Yes, sir. Yes, Ayun. Baka unang ordinary yung sibid-sibid na. May ko niya. Okay. Kalang, hindi talaga. Iyo po. Okay, so sige tabi Kap, salamat po sa information na yan, and good luck po tabi sa mga magiging mga pag-distribute nindo kaini po na mga ayuda ng haliman sa lokal na gobyerno. Okay, sir. Good morning, sir. And thank you very much po sa gabos. Thank you very much ba. Ayan, okay. Jim, Yan sabi, Direk Mar. Thank you so much. para sira sa kagma na ba? Kulan para sila. 400? Sa pa, kapitan. Kap, excuse. Kapitan ka po, anong barangay ka? Anong barangay ka? Siya rin dyan. Pero ito, makakitan mga kapitan digdi. Kap, excuse po. Live check sa radyo regarding sa fuel subsidy. Sandali. Ano pong barangay mo? Kapil. Si Kapitan Isibir. Elsibir. Brunjal. Ano po ang sitwasyon? Excuse mo pa. Sitwasyon kan mga para sira duman sa barangay Anindo. Asin ko na naman sasabi nindo na iguanin fuel subsidy naman itataoan na lokal na gobyerno kanawa sa pamamayan ni Mayor Jan Trinidad. Live po kita sa radyo sa DCGP News Director Martila. Direct si Kapitan Elsibir Brunjal. Kap, good morning. Yeah, ma'am. Sir. Good morning po tabi. Kap, ano po ang pirang bilang kan mga parasira mo dyan na magiging benepisyaryo kaya ni pong subsidiyali sa lokal na gobyerno? 433 po. Puro dakul mo palang parasira dyan sa Indo. Halos duman sa barangay ko, talaga parasira duman. Dahil man ki uma. Ayun, parasira talaga. So anong agrangay ni dakang ining sunod-sunod na pangita kang presyo kang produktong petrolyo? Ay, grabe po. Tios po. Iyo Dahil nakalawod mahalon sa krudo. Ayun. Sa ina yan bako na yan mismo dyan sa may party kang sa indong barangay naglawod. Harayo na ang didalagan. Dahil harani man lang. Kaya lang mahalon sa krudo. Kaya dahil man sila naglalawod na. Ayun. So, sa pagi kayo ni na subsidiya, pwedeng makabalik na giraray. Pwede makuhanin diit. Bako man support na kuha na suporta. Iyo po. Ano yan? Paano na po ang pag-distribute ka ang tabi, Kap? Yung ali sa LGU, ida-download sa barangay, tapos kainaan makuhan. Barangay na release. Ayun. Yep. Ano po yan? Cash na nindong itatao. Kas na po. Gurano na po tabi ang kada saro? Dahil ko pa na araman, magamiting yan. Okay. Opo. Sige ba tabi, Kap? Ano pong Okay, so masasabi ninyo dyan thank you so much sa Kapitan Elsibir Brunjal. Ini si Kapitana, anong barangay ka po, Kapitana?
treasurer ba ko na pagona treasurer pa kan barangay. Basta ang mga bibinipisyar ng barangay, kusta barangay Kanuwas, Tapil, kag Manaba, Maramba, Nagas, in Badian. Maramba, Thank you so much, Tabi Kap. Nagas, Okay, so yan na Tabi sa Kabadian. Sa 2, 3, 4, 5 barangay. Good news para sa mga parasira digdi sa Banwaan kan Uwas. 5 barangay palan ang Pero initially kasubago dalatay lingon ko so interview ko kay Mayor Jan Trinidad Conpira kunyong pala Sandal. na. Dakul-dakul man ang mga kunyan dyan. Ang mga parasira. So, saro. Trinidad. Ako po nag-TV, mag-coordinate ako sa chairman ng Committee on Agriculture, kay Councilor Nen Lebrando, para matabangan sa mga marasira sa costa. It is very challenging time. We came up with a subsidy program, a fuel subsidy program for all registered fisher folks in 5 barangays. Maramba, Nagas, Apil, Manaba, and Balian. So we have a database of registered fisher folks. So hindi ka nabangan din sa kanila na 1,600 pesos. 1.6 pala ang tabi, Director Mar. Okay na. Pero dakulang kantidad man ini. Oo, dakula yan. Kung pira yan 400, may kumpirang gatos-gatos man ang mga parasira. May duwa ng 400, ni nasa kulang-kulang 900 na ito. Di, so iba pa, tulupang barangay. Ay, Oni sa tourism officer Director Mar, kung ang pagkakataon, nag-meeting digdi with regards sa photo festival na pinagpa-plug baga sa Satoya. Yes. Activity kan lokal na gobyerno kan UWAS photo festival. Opening na kaya sa aga, yaw ni tourism officer hali sa opisina ni Mayor Jan Trinidad. Kauro nun ta, kung mayo, sir, sa tourism officer JC James Riario, take advantage yung tanay ni Tabi, Director Mar, sararuan na lang. Ay, hello ma'am, good morning. Nag-meeting sa mga department heads. Kauntaan lado kan tourism officer. Sandali. Kita nang muna sir, so importante ini nga mga announcement para sa opening sa aga and sa mga highlight. And kung ano ang team kan photo festival digdi sa Banwaan Kanuwas ngunya na taon. Si Sir JC James Riario, Tourism Officer digdi sa Was. Sir, good morning. Si Director Mar sa angkor sa DCGB. Sir, good morning po. Hello sir, good morning. Yes, sir. Yes, good morning. Sir, ano po ang anong magiging laman kan programa para po sa opening kan photo festival tomorrow? Bali sir, sa aga, magkaigo po kita ang fun run at 6 a.m. Apo. And then after the fun run, magkaigo po ni Zumba. Gabos po na participants from fun run ma-participate po sa Zumba. Then after 12 nun po, magkaigwa ang LGU UWAS ng community Boodle Fight. Boodle Fight. Then afternoon sir, at 3 p.m., ma-start na po ang street dance. Street dance. Yeah, yes sir. Okay. Then after street dance, may presentation po dito sa front ni LGU. At LGU, then masunod sir ang kick-off at 8 p.m. 8 p.m. Iyon yan, sir, yan. Programa na. Opo, program. Ay, Kailangan Sisay po unexpected na bisita tabi, sir? Ano po? Sis unexpected tang mga bisita? ang mga expected na bisita to sir, nag-invite kita sa invite na po si Governor, si Congressman, gabos na board member po ng 3rd District. They pong representative from the Department of Tourism? Si Sir RD po, RD Aguas. Si RD. Ayun. Opo. Okay, so ano po ang pirang aldaw yan dadalaga na festival po tabi dyan sa UWAS? Bali, igwa sir, kitang 4 days na celebration kang photo festival. Ma-end siya ng May 8 po.
Okay. 4 days po yan. Ano? Anong mga laman kayang tabi, sir, sa 4 days? So 4 days, sir, dakulan po itang mga activities loaded po ini 4 days na ini. Siksik talaga, no? Siksik liglig. Opo, opo, opo. Ano street presentation, sino mga participants kayo ni? Gabos na barangay? Gabos ay big cluster Ah, naman kayo, cluster. sir, na ano. Yeah, opo. Oh, Mga cluster. Bali, sa street na, sir, igwa kitang 4 clusters na nag-participate. Ayun, no. So ano ang sendang ipipresentar na tema tabi, sir? Igwa ito, sir, na Agri-Tourism at Sports. Gabos na duman sa presentation nila. Yan na po duman gabos. Ayun. So may may premyo sa manggagana, tabi, sir? Sir. Yes po. Dura naman ang kampiyon. Wait lang, sir. Ayan, kodigo. Wala na. First prize. First prize. Opo. Ayan, aba. Okay. Hello, sir. Yes, sir. Go ahead, tabi. Go ahead. Medyo sir, yung signal na... Yan. Sige po, nadadaw ta kadigdi. Gura mo yan. First prize, gura no? Ang first prize natin, sir, is 100,000. 100,000. Uy, dakula, no? Tapos, second prize, And 75, 50. 75, tapos 50. Yan. Ano, may consolation man. Yung mga special award kita, sir, like Best in Street Dance Performance. Opo. Ayun. Ano po yan? Tigtawan ng seed money para makapag-participar sa mga participants. Pani ang gabos na cluster, 75,000 each cluster. Ang tigtao. Parang ano yan? Seed money. Seed money. Tangani na makapreparar kung anong mga pwedeng dang bakalon na props o kung ano pa man. Pati costume, ani. Yes, sir. Ayun. Okay, so sige po tabi, sir. Invite ta mga kababayan ta from nearby areas karon dyan sa Indo na mag-iling kayan po ng mga magagayon na aktibidades po dyan sa Indo. Ay, yes po. Gabos po na ini-invite ko po gabos na mga taga-uwas, mga taga-ibang lugar po na kung pwede participate po sinda or magkikita ng ang samong mga activities dito sa uwas. Apa. Sige tabi, sir. Salamat na. Apa. Okay, Thank you. Okay, Jim. Okay. Thank you so much, sir. So yan na mga tugang si... Apat na aldaw palaan. Apat na aldaw, pero sa agang pinakadabis na may budol. Oo, may Budo lunch. Budolans. Ayos The best ini. Okay. Dangugunta doon tagapagtaram kan uwa si Sir Ner Maranyo. Invitasyon lang, sir. Bilang tagapagtaram kan LGO uwa si actually pag-iriba tama din sa industrial si Sir Ner Maranyo. Invitasyon, sir. Hello, sir. Good morning. Si Director Mar Dila, si Ner Maranyo, Director Mar. Hello, Sir Ner. Good morning. Okay, Sir Mar. Good Opo. morning man po. Yes, invite po tabi. Invitation nito sa mga kababayan ta na maggiling po dyan sa Indong Puto Festival. Opo, sa gabos po na mga wasnon, digdi po sa Banwaan. So, i-invita rami po kamo na mag-entra digdi po sa gigibuhon na apat na aldaw na selebrasyon kaining Photo Festival. Ayun. So, mag-enjoy po kita sa celebration na ini. Poon po sa aga, abot pong pizza 8. Ayun, ba? Sir Ner, ano yan? May agri-festival dyan? May agro-fair? Igwan ng agro-fair? Igwa tabi, sir. Ayun. Igwa nin Oo. agri-fair. Opo. Sigurado yan na so puto dyan na masiramon mapepresentar dyan sa agro-fair. Opo. Sige, tabi, Sir Ner. Salamatan na maray. Okay, thank you very much man po. Thank you very much, yan. Jim. Director Mar. Ano yung mga maurag digdi sa aga, Bodol Fight, lunch. Kung yan mga mga iba pang mga activity, UWAS Family Day, tree and mangrove planting sa coastal ka rin eh. Katulad sa coastal Sa rin eh. dagat yan, sa dagat.
community service caravan, sa sports kwan kay activity, ang team tara na sa UWAS, Agri, Tourism and Sports. Kay igwanin activity sa sports, baseball, tapos May 7, Dispera, Civic Parade, tapos Kasalang Bayan, People's Night. And UWAS po tuig. Unan maurag, UWAS po tuig exhibit Director Mar. Photo exhibit. Ayun. UWAS Servisyo Caravan, kinahaponan, the street dance competition and parade, UWAS Photo Festival kick-off event, and Mayo 8, Sarupay Guapapalan, Sports Billiards, Jav Fair, UWAS Idol, Sing and Dance Competition, tapos sports, may boxing, tapos kabataan night. Ang pinaka-fiesta, Mayo 8. Mayo 8. Tapos activity, Binyagang Bayan, tapos Siribuga na, Papa na. Ayun, no. Ayos ha. Siksik talaga, 5, 6, 7, 8. Oo, economical ini sigon kay Mayor dyan na Trinidad na activity. Tanganing ma-highlight man ang mga ang produkto digdi sa UWAS, then sa turismo. Pero kung sa nakikrisis, dahil kung sa tension sa Middle East, baga na napiktaran kita, nagpararalan ka sa mga pamrisyoan, kan mga produktong petrolyo, 1 month long celebration ko ta na ini. Kundi pinag-downgrade, naging haros sarong simana na sana, dahil nga nita medyo tiripidan kita ngunyan, although maski nga ni haros sarong simana sana, pero yaon pa man kiraray ang espiritu asin highlight kan mga activity digdi sa photo festival. Roger on that. Yan. Very Yan, good yan. At least magkaigunin kaurugma dyan, mas in spite of the crisis, di ba? Oo. Okay. Yan, Director Maran, sa tayo mga dagdag na informasyon, hali digdi sa munisipyo Kanawas Albay, di minasalita DCGB News. Thank you very much, Chief James. Ayan po, tabi, ang sa tuyang mga impormasyon hali po dyan sa UWAS. Ayan po, tabi, Photo Festival, mapuna po sa aga, hanggang sa Pizza 8 po yan saldo ng kapistahan, ha? Lakol na mga aktibidades po ang gigribuhon dyan. Ang ani po na mapaugma ang mga kababayan ta. Good morning kay Benji De Pogi, Benji Hill, good morning. And then, kay Alvin Uy, good morning. Okay? Good morning, Sir Mar. Tuloy po sa May 6, araw ng Wednesday, ang 5K ayuda sa mga G. Yun po ang sabi kang LTFRB. Tentative. Aram mo dyan kay Angel, no? Kung anong ano. Pero ito ang sinabi, May 6, di ba? Si Sarnantes Lingcaso is also watching. Good morning po, Tabi. Partner King Rinaldo, good morning. Sir Jeff Santos, good morning. At saka kay Bing Boris, good morning. Kuya Bob Cantano, good morning. Okay, good morning po sa Indo Gabos, mga tabagan-tabay. So, yan po, Tabi, adi. Halos gabos ko niya ng mga sa di gobyerno, mga tugang nagiro na kung anong mga dapat nagiribuhon. Mismo ang presidente nagsugo na dahil pagpabayaan mga tugang ang mga naging naapektaran. Ito po na pag-aktibidad kang bulkan ka nakagipong Sabado, ha? Ito po na lava flow collapse fed pyroclastic density current, ha? Na talagang sabi ni Ma'am Doreen Abilinde, ito ng pinakang dakula, mga tugang na volume na nahulog dyan po sa ituktukang bulkan, pababa mga tugang sa gali, na may nabuting 5 kilometers sa distansya. And sa laog na poon Enero hanggang kaso Sabado, yun na sa pinakadakula na nahulog po dyan. Okay? So duman sa mga kababayan, mga tugang, pipag-ingat talaga. Yung nasa loob kan 6 km permanent danger zone. Tailingon po nilo ang nangyari sa may Isigali. Ha? Duman sa may green lava, mga tugang sa may Isi sa Daraga, natambo na so, kunya napano. Ha? Napano, mga tugang swararom na nagali, napano. Kaya ito ang pigaditan ngunyan mga tugang kan alkalde, I mean kang gobernador, pati na alkalde Vic Perete, siyempre natural ka natambunan, di masanga. Maiba na ning dalagan mga tugang, and delikado ng maray kapag may nahulog pa dyan. Tan sabi nga ni mga tugang sa mga entrevista kay Ma'am Doreen na bako lang ang concentrated dyan sa Miisi.
pwedeng mangyari yan sa iba pang mga gali dahil padagos bagaso pagburulos kan mga pyroclastic dendritic currents before. So may nagtaragas dyan. So the moment na mga tugang na nahiro yan, tama ko pa man ni stable, pwedeng malaglag, mahulog, kaya yan po ang pigpatani. Daday maglaog talaga sa 6 km permanent danger zone. At it may happen, pwede di po sa may parte kang bunga, o dyan po sa may parte kang basod, gali, day taman masabot ang kuno, arin pwede mangyari, kaya pag-ingat sana. Okay? So, itong pagpalid kan abo, mga tugang, talagang duman duminalagan, tapasiring duman suparos. Di ba? So, iyan ang mga abo, kung saan ang dalagang kamparos, duman man na ipapalid, duman maapiktaran. Ang makairak ko niyan, mga tugang, ini po ng mga kababayan nga itong mga paraoma, kairak, mga tugang, nagkaaralang, susen ng mga tanom, igaw ni mga paroy na anihon na kuta, nadali pa, pagkatapos igaw ni mga hayop na nalubong sa abo, iguanin mga hayop na nagadaan mga tugang dahil sa, siyempre, nasupukit, garo, kang abo, na buminagsak na talagang matindi ang tama. Mahibog. Sa mga reports kan nakaging Sabado, mga tugang, sabi ni Mayor Gemma Anongoko, mabot sa mga 2 to 3 inches, yung kapal kang abo na binagsak duman sa ginubatan. So, diyan sa mga nasa may parte kan mayon units, kamalig, o sa anuling, igwa pong reported mga tugang sa Albay Provincial Veterinary Office na igwang nagadaan mga tugang na 2 baka, tapos may sarong nawawara, tapos igwang 5 karabaw na nagadaan mga tugang sa anuling, may sarong nawawara, tapos may 5 ayam na nagadaan, tapos may 10 man na aya na mga manok na nagadan. So yan po initial na report yan na recibe mga tugang kan Albay Veterinary Office, headed by Dr. Pancho Milla. Kaya padako sinda sa pagmamonitor, paghahanap kayan. Tapos tabi kaurunong tangon niyang kuta si Sir Daryl Ben Conseo, ang OIC kang Apo, kundi nag-beg off muna po si Sir Daryl, tamamiriting da muna po kusinda, and then pag final na, saka siya mapa-interview because nagkukulit pa ka mga data kung pira talaga ang damages. Ang sa tong kapot na damage na naibareta ka subago, ito pong sumanungod sa putakan Sabado, duman sa boseng kapalibutan, may kinaraman po duman sa epekto kan init, sobrang init. Sa epekto kan sobrang init, mga tugang, 13 million ang problema yan, ang damages sa corn and rice. Duman po sa digdi po sa probinsya kan Albayan. Ngunyan, maaring nadagdagan, mga tugang, and damay na ang vegetables dahil po duman sa asphalt. So aramon ta po yan sa mga mason siya, baka sa aga tangon niya na mamiriting pasinda, may mga pagtiripon para makulit ang mga data, as in makuhaan report, kasarabi na po dyan siyempre yung damages and losses na na-incur mga tugang kining mga paraoma. So baka pwede tang matabangan din mga paraoma. Kung paano yan, si Sir Marlon Dingani nagparabaribi na kasi yung mga pananom, nakakuha pa magkiukra si Sir Marlon. Na uli-uli ang pa. So yan nga ni, sabi ni Mayor Baldo Baga, ma-requestin na ng cloud seeding mga tugang sa yan, sa mga magkakanig sa di gobyerno para mawas out garong mahali so mga pag nainuran, mahali so mga mga abo, diba, advice salbar pa. At mainit ang aboy. Kapag din nahali po yan dyan, talagang magiging problematic yan. So iba nga ni na mga lugar na sabi nga ni kaya ni may mga maluluya man na mga harong o paglinig na linigan ng abo, halion, tamagabat po yan. Halion sa bubong, tangani pong day magaba. Okay? So yan ang nagkakampi na po ng mga pangyayari, pero ang niyan, naghiro ang sa tuya po ng lokal na gobyerno, pati na po ang ang DSWD, padagos po sa indam mo na paghiro. Pagkatapos nagtarabang-tabang na ang gabos para maging normal ang dalagan sa mga tinampo, nag-flashing mga tugang immediatamente kan Sabado, nagbuo ng mag-flashing mga tugang sa Bureau of Fire Protection. Hanggang sa ngunyan may nag-arabot pa, may hali sa Sorsogon mga tugang na 2 fire truck daradara kang provincial government together ning ito pong mga ayuda, mga food packs, and then may mga engineering equipments, kasarabay ang saro po ang mga tugang na kunyan, sarong
itong kunyan, filtration machine para makadugang mga tugang tasarupayan sa problema ang sa tuya po na ano yan, source kan tubig, diyan po sa mga tagabangan tabay ta. Sabi po digdikan mga maray na aga po Papa Mar, nakainan nyo po sa imo maski nagtatrabaho, naka-portable transistor radio sana po ako with earphones. Salamat po tabi busing, salamat maray. Okay, iyo po yan, mga kababayan ta. Pwedeng magdonar ning itong pika po niya itong mga face mask para may pasiguro pa kita. Kung ano, may pasiguro na ako permi dyan sa motorsiklo tata kung nabutong kita. Di ba? Magpasiguro po tabi, Kimaray. Tangani pong di kita madanyaran sa salud. Alright? Oras natin, 9:35 in the morning. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin.
Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa an mawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, WAIS pagkumpleto ang bakuna ni baby. At ang WAIS ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Uwas Albay sa pamamayo ni Honorable Mayor Jan Trinidad asin kan Sangguniang Bayan kan Uwas sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Uwas Puto Festival 2026. Uwas Puto Festival 2026 pon Mayo 5 hasta Mayo 8. Uya ang highlights kan mga aktibidad kan selebrasyon. May 5, Uwas Fun Run, Uwas Hataw Zumba, Uwas Puto Exhibit, Agricultural Trade Fair, Street Dance Competition and Parade, asin Uwas Puto Festival Kick-Off Event. May 6, Bike Bakan Mountain Bike Race, Uwas Family Day, Tree and Mangrove Planting, LGU Community Service Caravan, Job Fair, Sports, Baseball, Billiard and Boxing. Uwas Idol, Sing and Dance Competition asin Kabataan Night. May 7, Civic Parade DLC Competition, Kasalang Bayan asin ang People's Night. May 8, Binyagan ng Bayan asin ang Aldaunin Kafiestahan. Uwas Puto Festival 2026. Tara na sa Uwas! Gobyernong sincero asin mahigos. Uwas Puto Festival 2026. Sa probinsya ning Albay, kayon lugar may was ang al-uwas. Sa tubigan, kabukidan man. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DZGB News Minded. Alright, mga tugang balik po kita sa programa. Ngunyan po na pagkaaga. Digdi po sa Tingog Kambanuan. Dagdagan tapuan ni Story. Ali po dyan sa luwas. This time, nasa linya, Baby Angel Mostaza. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa itong mga paraan tabay. And location kan DZGB News on assignment ako rin Sir Mar sa Barangay Taptap, Legazpi City. Dahil ang tangon niya na pagkaaga, Sir Mar, ngunyan na pagkaaldaw, naka-schedule ang nasabing barangay na bisitahon man kan mga personahes kan Legazpi City Veterinary Office. Dahil ang piggigibo, Sir Mar, ngunyan, ining libreng anti-rabies vaccination as in ining pagbugtak nin mga microchips para sa mga ayam digdi, Sir Mar, sa ng mga residente sa nasabing barangay. Para mas makaurunta, dahil kaya Sir Mar makaabot din si Dr. Manny Estepona. Ano makakaurunta ko niyan, Sir Mar, iyo ang kapitan kan Barangay Dapdap dahil anta ansar ubaga Sir Mar an Barangay Dapdap Legazpi City sa multi-awarded na mga barangay digdi sa probinsya kan Albay bako lang sa Legazpi City manungod sa pagiging outstanding barangay for responsible pet ownership sa implementasyon kan ining ordinansa digdi sa Legazpi City and aramon ta, Sir Mar, hapoton ta si CAP EVP kung ano pa ang mga inisyatibo man tanganing maksustineran ang siring kaning aktibidad para man sa pangataman sa tuyang mga ataman na hayop pati naman sa publiko tabi, Sir Mar. Good morning po, CAP EVP, nas ibong na linya si Sir Mar de la Cruz po. Good morning, sir. Marahay na aga tabi News Director, News Manager Mar de la Cruz and sa gabos niya atong listeners kampadaba ang istasyon DCG. Yes, sir. Sir, ano yan? Kap, ano po yan ako yan? Activity ngun yan. Sabi may ibubugtak na, afera sa bakuna, may ibubugtak na microchips? Oo, iyo. Ang araw, ini magapanong mass vaccination. Taon-taon, pigigiboy ni kang City Veterinary Office. Ngunyan ang gari bagong innovation, namatay ko, ikoda ang chips na ikakaag sa mga ayam. Pero di ko pa nahiling. Iyo Garo, kunya init Batao to, na. nag-field na, nagharali na sa mga team by team kang kada purok na pig-deploy me kasabay sa mga taga City Veterinary Office para mag-house to house na. Ayun, opo. So, pag-abot sa kampanya sa, sabi nga ni ka mga stray dogs, dahil man matatawadan po ang kapasidad kang barangay po nindo, perming number 1. Consistent tabi kami kayan News Manager Mardila pade malangan kasudma nagkaigo kaming barangay road clearing operations sabay-sabay na dyan ang uplan silo may para sa mga stray dogs sa bulan-bulan regular mi tabi na pigigib po consistent tabi kami kaan. Ayun, tabata minsan garong may mga nadayo dyan. may mga ayam garong na mamasyar man dyan sa may lugar nito kaya taman-tama na may silo talaga. Kasi ikaw ba kaming Sawangan Park? Opo. Na ikaw mga ayam na dayman miridbid, magkuman taga Dapdap. Opo. Nagkantos dumanta. May mga pagkaon baga duman. Yes. Kaya saro ito kan sa moya abagang pigabantayan. Minsan nagkakanta kami duman ki Bangging Oplansilo. And nagko-coordinate man kami sa lambang mga nagtitirinda duman. Buda so duman na nagkonstruir kang itong International Cruise Port minsan ituon naman sa mga ayam. Ayun, okay. So, at least tabi nga ni kan, dahil nagbabari, dire-diretso po yan. So, dyan sa mga sa mga constituents sa Tabi Cup, religiously man talagang sumitir man ang rehistro ninda kan mga atama nindang ayam buday kos sa indo pong barangay? Kasi di kami naghahalat. Purok by purok, house to house, sa mga barangay health workers, talagang di dumaninda yan para i-rehistro ang mga ayam kan mga tagsadiri kang kaining mga ayam na ini. Ay, very good Pero mas mainan siya ngunyan kung igawa nga agad na apod kiyan, iyan ang microchips, that is madali na sa nang mahanap pa yun, tabali gari computer-based manggaro yan. Dakulaw na bagay yan, ang namati ko, nakagari ang QR code. Opo. Kapag tinapat mo yan sa cellphone mo,
Iyo, identified tanyaon sungaran Oho. si Cetag sa diri. Day nang makadulag. Magayon nun, day nagad makanigar ta. Minsan baga pag may violation, minanigar ba kung niya ayam. Day nang tagsadiri kap. Iyo, this time talagang accurate identifiable kung kaysay ayam ang nasabing nagbalaw-bagaw. Ayun, very good. Opo, okay. Sige, Tabi Kap, baka may pangapunan ka sa mga kababayan nato dyan po sa Indo pong barangay sa Dapdap. Go ahead, Tabi. Opo, samantala hunta na ngunyan nagpuunang maglibot so sa tuyang Brodet team, so barangay responsible owners of dog responsible team, kasabay sa mga taga City Veterinary Office kang Legazpi sa pamamayon ni Dr. Manny Stipona para magkondukta kang house-to-house, purok by purok na mass vaccination. So, agad milang tabi, pakiuron mi na mag-ready na ang lambang pamilya, ang lambang tag-arong. Ang request mi bagatabi sa Indo, igo lamang kiparakapot kang ayam nindo. Tamidbid nindo ang ayam. Iyo, nganing di man ma-expose sa risk. Ining sa tuyang mga barangay tanod, sa tuyang mga barangay kagawad, ibang mga barangay officials, arong kang BHW, na keribanan kaining mga personalized kang city vet. Para na itong may safety kita na precautionary measures na at least kamo nagkakapot kang ayam. Yan pakiuron mi Tabi. Yes pa. Aba, Kap, ABP, salamat mo maray, Tabi. Mabuhay po. Opo, salamat man Tabi, News Manager Mardila. Okay, yeah, thank you. So, yan po, Sir Mar, si Cap EVP Glenn J. Barcelon. Kaso bago, may tighapot ako duman, Sir Mar, na personnel po kan City Health Office. Tighapot ko kung pirang mga ayam ang pwedeng bakunahan kay tundaranin ng mga bulong. Sabi niya, so kapot niya lang, Sir Mar, na nasa sarong storage na mga bulong. Ang kapasidad gato, Sir Mar, is nasa 150. So sa kuya lang ngaya ini. Kaya iba pa itong gabos na mga product digdi. Tigbibisita na Tabi, Sir Mar, ongoing na yan ngunyan. Kaya duman sa mga sagantas man, partisipasyon na ilan ta mismong mga serbisyo na programa na kan City Veterinary Office ang nagrarani sa inakan barangay, kundi partisipasyon na, Sir Mar, ang kinakaipuhan. So yan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas. Inzo Mustaza, DCG. Thank you very much, Baby Angel. Good morning man kay Phil Balila Jr. Asin si Arnel Bungkakas. Good morning. Kumusta ngaya po ang kamugtagang kamayon po? Alert level 3 po magiray taban mayon volcano. Dahil naman po ibababa. Asin dahil po man itataas. Alert level 3 sila. Hey, ano, dagdagan tayo istorya. Karen Ala, mga pangyayari sa Kapitolyo. Go ahead, please. Go ahead. Karen. Naputol si Karen. Nawala si Karen. Ayan, nag-attend to meeting. Ano na kung tapos na? Alright, wala si Karen. Sinong available dyan? Sinong available? Si Pading Jomar. Okay ba ang linya ni Pading Jomar? Ayan, at hindi available si Karen. Ayan, Pading Jomar. Good morning, Tabi. Please come in. Salamat pa rin, Mar. Good morning sa mga parantabay. Dahil pangani na implemented an executive order na ipinaluwas ni Mayor Ray Bragais sa parang unya na aldaw ko na. Pero kansilado na tulos ini. Ang executive order may kinaaraman sa paglimitar kang aldaw kang night market di sa syudad kan tabako. Ini basado ko na duman sa ginibong konsultasyon kan Committee on Market sa sangguniang panglungsod kan tabako. Dumambag sa mga nagrereklamong mga paratyenda digdi sa merkado publiko na naapektaran sa indang benta o negosyo matapos na magkaiguan in night market duman sa parting ibaba mansanakan sa indang mga pwesto. Kagada ni malimitaran man lamang ini bako ng oral daw bako ng burubanggi palaan kundi limitaran. Nag-conducting consultation ang sangguniang panglungsod kan tabako sa mga paratyenda duman sa taas, duman sa nagtirinda sa night market and napagkasurunduan basado sa report kan komitiba na Lunes hanggang Huwebes na sana ang night market alas 7 hanggang alas 12 ang pagkabanggi. Huli ka ini day kuta pa ini na implementar nagpasarman ang sanggunian panglungsod kan tabako kang arog kaining kasuguan ordinansa kaso nakalis na si Mana nagpaluwas ng executive order si Mayor na implementar na ni po ngonya na aga alagad nakareceive tulos indanin reklamo na alin sa mga paratyenda
na dahil man ngayon konsultasyon. Dahil ngayon pwede mayroon tayong konsultasyonan. So, ngunya na aga, suspendido tulos ang implementasyon kaya na sinabi ni Mayor na mapatipon dirare naman siya, mapatipon duman sa mga nagreklamo, duman sa apektado, nga ni araman man ang gadano, nagkaigwa ki konsultasyon o dae. Iyan ang magiging tema kan gigibon na pagburolay dapat sa bagay na ini. Ang Sabado tabi, nakaresido og gisurat duman po sa grupo kan mga night market vendors na naghahagad sila committee. Unrong ko pwede. Munyang po naga, mapulwas po ko ki suspension sa kuya pong executive order. And mapa po daw committee, dyan na lasik po. Para po klaruhon ko lang, dahil nagkigo po ki aligasyon. Ini po ng mga night vendors officers na sabi ninda, dahil na po nagkigo committee. Kaya muya po klaruhon lang pwede kay Councilor. Alagad paligmar pasado di sa sumilidong dokumento kang sanggunian panglungsod kan tabako kay Mayor na pigbasayan kan executive order nagluluwas na igwadid in minutes of the consultation meeting of the Committee on Public Market with the Night Market Vendors Association. May minutes. Supiga aligar na daiman ngaya nakaigwa ki-konsultasyon pero may minutes digdi and minutes inaratindiran ni Honorable Roy Bon, Chairman ng Committee on Public Market, Honorable Konsyal Ram Janko ang Vice Chairman, kaya iba sa nagaratindir si Rex Martinez ang Market Administrator, Raymond Duturio, Consultant Public Market Office, Carlos Disuasido ang PS Officer in charge, as in the boss na officers and members kang Night Market Vendors Association. So, nagala si Mayor, kung atatamay nagkaklamar na daisin da nagkaigwa ki konsultasyon, alaga dun malinaw din na may minutes gani to urulay. Kaya iyan ang kaklaroon antes implementar ang executive order. Okay. Yan pa rin mga informasyon, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. So, yan po tabi, mga kababayan, nasuya po ng mga dagdag na mga istorya ang alipon dyan sa Tabaco City. Mga pag-iriba, standby na lang kamo. Sa masunod na programa na lang, ani. At nganing day kita maipit, mga to, may mga commercial pa man na maagi tabi para makaipno kita kan sa pong backlog. Pagkatapos, diretso na kita after the news break. Ang tuya pong programa, mga tugang, para po sa tuya pong Friendship from PhilHealth. Ang alagang PhilHealth. 10 to 10:30 po yan every Monday. Taon-taon lang po, mabalik kami. Stand by. Sa